Wenecja. Takie miasteczko we Włoszech, w którym pływa się gondolą. Malownicze, ładne, śliczne. Pewnie każdy z Was o nim słyszał. A wiedzieliście, że Portugalia ma też swój odpowiednik, którym jest Aveiro, w którym właśnie się znajdujemy? Opowiem Wam o historii miasta, historii Łodzi oraz najlepszych atrakcjach Aveiro oraz miejscowości nieopodal. Aveiro bywa nazywane portugalską Wenecją dzięki malowniczej sieci kanałów, która przecina centrum miasta. A na początku tego filmu widzieliście Kacpra z kanału Wieczny Piątek, który nagrał też swój dzień w Aveiro, więc koniecznie polecam Wam sprawdzić. A zaczniemy od stacji kolejowej, ponieważ jest to pierwszy, najbliższy punkt, który możemy zobaczyć bezpośrednio, kiedy wyjdziemy ze stacji z busami albo z pociągami. Stacja kolejowa ta pochodzi z XX wieku i jest znana z pięknej fasady wyłożonej tradycyjnymi portugalskimi kaflami. W Aveiro często możemy zobaczyć różne postacie, czy to na dworcu na tabliczkach, czy na rynku jako rzeźby. I możemy zobaczyć tam salineirę, kobietę oraz marnotu mężczyznę w tradycyjnych strojach, symbolizujących pracę w salinach przy wydobyciu soli. Widzimy także parceirę do Romu, kobietę oraz faguteiru, znowu mężczyznę, i związani są oni ze świątecznymi dniami i obrzędami. A po zobaczeniu stacji kolejowej przechodzimy do głównej atrakcji, z której słynie Aveiro, czyli do Łodzi. I pierwsze, co polecam Wam zrobić po dotarciu na rynek, to właśnie wejście na łódkę i przepłynięcie się, ponieważ ten rejs przepływa przez najciekawsze atrakcje w Aveiro. Dodatkowo będzie tam z Wami przewodnik, który Wam o nich opowie. Są też dwie atrakcje, które nie zobaczycie na rejsie, ale opowiem Wam o nich w dalszej części odcinka i one są też blisko Was, więc to nie problem. This specific boat was built to collect and transport Molisso. Molisso is a seaweeds and aquatic plants that we have in here that they use to fertilize the fields around here. We have another one, the bigger and silver in the paintings, and they use it to transport people, animal or goods, and we call it mercantile in that case. The same boat was used to transport salt. In that case we call it saleiro, and only salt was transported to not have contamination of the salt. And right now it's only like that for tourists. No? And now it's just they are just use it for this, to travel in these urban canals. Najbardziej Wam polecam przyjść tutaj albo na wschód, albo na zachód słońca, żeby wszystko oglądać podczas złotej godziny. Całość jest tak bardzo malownicza i po prostu przepięknie tutaj. Wycieczka kosztuje 13-15 euro, zależy czy jesteście studentami czy nie, i trwa 45 minut. Do dyspozycji jest przewodnik, który odpowie Ci na wszystkie pytania i też po prostu prowadzi całą grupę i opowiada o historii miasta, o łodziach, dlaczego one tu są, co wtedy było wyławiane. I na przykład na tych łodziach będziemy przepływać przez most zwany Ponte dos Laços da Amizade. Jest to miejsce, gdzie pary i przyjaciele wiążą kolorowe wstążki na znak przywiązania, czyli coś jak takie kłódki we Wrocławiu albo innych miastach w Polsce. I zwyczaj ten zapoczątkowali studenci Uniwersytetu w Aveiro około 2004 roku. Wcześniej odwiedzający wieszali tu kłódki, ale zamienili je na lżejsze i barwniejsze wstążki. I to tworzy piękne trzy mosty po sobie, które dają świetny klimat. Rozmawiałem z lokalcem i te wstążki można kupić normalnie w kiosku albo innych sklepach. Koszt to jest maksymalnie 1 euro, więc to na spokojnie można taką wstążkę sobie ogarnąć i przywiązać. Płynąc dalej Moliseiru, przepływamy pod imponujący cegany budynek dawnej Antiga Fabrica Jeronimo Pereira Campus z wysokim kominem, dziś adaptowany na centrum kulturalne i kongresowe. A przy nabrzeżu miniecie też Monumentos aos Ovos Moles, hołd dla najsłynniejszego przysmaku Aveiro, przygotowywanego tradycyjnie z żółtek i cukru. Możecie ten przysmak zjeść praktycznie w każdej piekarni przy rynku. Bardzo słodkie, bardzo słodkie. Zje się jedno takie całe, już jest zapojony po prostu. No generalnie to nic ekscytującego jak dla mnie. Kiedyś wydawało mi się, że pasztet Donato jest nudny, ale się zakochałem. No do kawy spoko, tak kupić całą paczkę to moim zdaniem nie opłaca się w ogóle. Nie, może być, ale po co? A po wyjściu z łódki zostało nam jeszcze kilka atrakcji w centrum miasta. Jedną z nich jest Sé de Aveiro. Ta katedra to barokowy kościół z XVI i XVII wieku. Została ona stworzona na miejscu średniowiecznego klasztora dominikanów. Budynek ten trafił do księgi zabytków w Portugalii, więc uważam, że to jest ciekawe miejsce do odwiedzenia w Aveiro. Dalej przechodzimy do historycznego miejskiego parku niedaleko centrum Aveiro.
Jest to najbardziej zielona część miasta. Ma duże jeziora z kilkoma ozdobnymi mostkami oraz szerokie aleje i miejsce do spaceru. My byliśmy tam na przełomie jesieni i przez to nie było już tak pięknie, więc polecam wam bardziej cieplejsze miesiące. I uważam, że to jest bardzo fajne miejsce, żeby pójść tam z aparatem i zrobić jakieś fajne sesje portretowe. Po odwiedzeniu parku możemy przejść się tą uliczką, minąć Igreja de Misericordia. To zabytkowy kościół znany z efektywnej fasady i bogatych dekoracji azulejos. Obok tego kościoła znajduje się pomnik. A teraz trochę lekcji historii. Była to wybitna osoba w Aveiro. Był politykiem, dziennikarzem i znakomitym mówcą parlamentarnym, który w XIX wieku działał na rzecz liberalnych reform i wolności prasy. I za te zasługi miasto wystawiło mu pomnik, który dziś stoi w centrum. Wsiedliśmy w busa numer 36, zapłaciliśmy po 2,50 na głowę i jedziemy właśnie nad ocean pooglądać piękne domki. A z Aveiro pojechaliśmy do Costa Nova, do małej miejscowości w pobliżu oceanu. A miejscowość znana jest właśnie z tych oto domków. Nazywają się Paleiros. Pierwotnie były to proste drewniane szopy na palach, gdzie rybacy przechowywali sieci, łodzie i sprzęt. Dziś Paleiros łączą funkcję rekreacyjną z tradycją. Wiele z nich jest odrestaurowanych i służy jako domki letniskowe lub kawiarnie. A wzór na tych domkach powstał z powodów praktycznych. Na statkach łatwiej było dostrzec te domki z nad oceanu. Domki te budowano z drewna, bo były tanie, lekkie i łatwe do naprawy. Szczególnie ważne w miejscowości narażonej na takie rzeczy jak silne wiatry, sól i piasek. Dziś Paleiros są ikoną miasta. Świetnie wyglądają na zdjęciach, szczególnie podczas złotej godziny. My wybraliśmy taką drogę, że wyszliśmy z busa i kierowaliśmy się w stronę oceanu przez te piękne domki. Trochę nas pogoda zaskoczyła. Byłem tutaj w poniedziałek i stąd właśnie z poniedziałku macie zdjęcia i filmy z łódki i tam było normalnie, chodziłem sobie bez bluzy. Teraz nie da się wytrzymać bez czapki nawet. No, ale i tak jest fajnie. Następnie zrobiliśmy lekkie okrążenie i wróciliśmy do miejsca, skąd rozpoczęliśmy. A potem kierowaliśmy się w kolejną atrakcję. Łapiemy stopa na latarnię, chociaż kurczę tutaj prawie żywej duszy nie ma, ale uda się. Kochamy portugalską ludność. Będzie okej. Tak jest. Na latarni się idzie 50 minut, więc próbujemy łapać stopa i wtedy autem podjedziemy w 5, ale no, pierwszy raz łapiemy stopa w Portugalii, więc nie mamy pojęcia, jak to będzie wyglądać. Zbudowano ją w drugiej połowie XIX wieku i uruchomiono w 1893 roku. Decyzja o jej budowie zapadła po serii rozbitych okrętów przy tym trudnym, płytkim progu wejściowym. Dlatego latarnia miała poprawić bezpieczeństwo wpływania do laguny Aveiro. Dobra, udało nam się teraz dojechać tutaj i powiem wam, że nie jestem pewien, czy to opłaca się jechać dla samej latarni, ale na pewno to miejsce jest przepiękne, bardzo jest fotogeniczne, nagrywam jakieś fajne przebitki, mam nadzieję, że panowie z tyłu się zgodzą na to, żeby też ich nagrać. Więc tak, na razie w Costa Nova są przepiękne domki, ładna latarnia i dla tych samych domków koniecznie warto się udać na miejscowość z Aveiro. Jeżeli chcemy zobaczyć jak najwięcej atrakcji w ciągu jednego dnia, to polecam kierować się tym planem. My przyjechaliśmy do Aveiro z Coimbry, ale ma też połączenia z Lizboną albo Portu. Wysiadamy na stacji, podchodzimy do okienka i pytamy, kiedy jest pierwszy bus do Costa Nova. My na niego czekaliśmy tak około 10 minut, więc to... One są też często. Więc tak, dojeżdżamy do Costa Nova, oglądamy te domki, idziemy nad ocean i na latarnię. Kiedy uważamy, że zobaczyliśmy już sporo, to bierzemy albo Bolta, albo wsiadamy do busa. Wysiadamy w centrum przy kanałach i stamtąd kupujemy rejs, żeby się przepłynąć łodzią. Po rejsie próbujemy lokalnego przysmaku, czyli ogosz molesz. I następnie pozostałe atrakcje, takie jak kościół, park, pomnik, dostosowujemy do czasu, który nam został. Potem pieszo idziemy 20 minut na dworzec, z którego przyjechaliśmy.
Mam nadzieję, że materiał okazał się dla Was pomocny i się dowiedzieliście czegoś ciekawego. Dziękuję za oglądanie. Cześć.